Jornalista hamutuk na'in 10 ne'ebé fasilita husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, kolabora ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, halo estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, propina sei selu husi MSK. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e. Sekretáriu Estadu hateten, lista ne'ebé husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura haruka ba iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, jornalista na'in 10, no daudaun ne'e naran haruka ona ba iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi tuir prosesu aprendizajen, maibé kona-ba propinas, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura mak sei selu. Depois de konsulta ho señór Ministru Ensinu Superiór, Siénsia, Kultura, kolega sira jornalista na'in 10 ne'ebé lista haruka mai Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, sira-ne'e haruka tiha ona ba iha universidade UNTL, i sira bele hahú eskola, bele hatama, bá tama ona iha, ba iha eskola iha UNTL, maibé sira-nia propinas ne'e, se sira tanba hanesan Universidade Nasionál Estadu nian, sira bele tama lai. Depois maka Ministériu Ensinu Superiór maka sei bele haree fila fali sira-nia, selu sira-nia propinas. Portantu, la'ós sira bá sira selu kedan lai. Portantu, Ensinu Superiór sei ko'alia ho reitór universidade katak jornalista sira-ne'e bá, sei bá tuir aula lai. I depois, maka depois Ministériu mak sei haree oinsá mak sira-nia propina. Portantu, ne'e servisu hamutuk entre Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia, Kultura. Ne'ebé se kolega sira prontu ona atu bá tuir aula, bele tuir, i depois maka kona-ba propinas, Ministériu Ensinu Superiór mak sei haree ida-ne'e ho, em koordenasaun ho reitór Universidade Timor Lorosa'e. SEKOM husu jornalista prontu ona atu eskola bele tama daudaun ona. Maibé, propinas ne'e governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura no SEKOM mak sei haree. Jornalista na'in 10 ne'ebé halo estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, husi média privadu no estatál ne'ebé eziste iha Timor-Leste. No jornalista na'in 10 apoiu husi governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, halo kolaborasaun ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi fasilita jornalista sira halo estudu iha área komunikasaun sosiál iha UNTL, no propina sira sei selu husi governu liuhusi MSSK. Emerenciana Pinto, STL News.